Үтүө кэһиннэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр, дойдум дьоно диэн бүгүҥҥү биэриибит барыаҕа Саха государственнай опера уонна балет театр дьиэтиттэн. Бүгүҥҥү биэриибитигэр кыттыыны ылар бу театр биир бөдөҥ артыыһа, солистката, Саха СССР үтүөлээх артистката биһиги биир дойдулаахпыт Ирина Аркадьевна Пудова. Ирина Пудова Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, опера уонна балет государственнай театрын солиһа, Дьокуускайдааҕы хореография училищетын преподавателэ. Ирина Улахан Аантан төрүттээх, төрөппүттэрэ Матрена Егоровна Васильева уонна Аркадий Алексеевич Пудов биһиги улууспутугар ытыктанар дьон. Кинилэр Ирина инники дьылҕатыгар бастакы олугу уурбуттара. Оччолорго сахаларга сэдэх идэни балет артыыһын бэлэмниир Ваганова аатынан Ленинградтааҕы академическай хореографическай училищеҕа 9 саастаах кырачаан кыыстарын үөрэттэрэ ыыппыттара. Ол кэмҥэ бу училищеҕа анаан дьоҕурдаах оҕолору бүтүн Сэбиэскэй Сойуус үрдүнэн көрдүүллэрэ. Ирина кинилэртэн биирдэстэринэн буолбута. Биллэн турар, маннык быһаарыныы төрөппүт дьоҥҥо чэпчэки уонна ылбычча буолбатаҕа. Үгүс мөккүөр, ырааҕы-чугаһы ыараҥнатан көрүү кэнниттэн ылыллыбыт буолуохтаах. Ирина оҕо сааһа икки кэрдиис кэмҥэ арахсар. Тоҕуһугар дылы кэрэ айылҕалаах улахан ааҥыт олорбут, үөрэммит уонна ийэ-аҕа тапталыгар, чугас дьонун сылаас сыһыаныгар бигэнэн атаарбыт дьоллоох сырдык кэмнэрэ. Билигин да ол сыллары Ирина долгуйа ахтар. Ол кэннэ Ленинград, үөрэх, олох оскуолата, саҥа олох. Миэхэ эппиттэрэ, эн улахан ба самолетунан барыаҥ диэбиттэрэ. Ол онно дьэ самолетунан бараары наһаа баҕарбытым барыахпын. Онтон дьэ барар кэмим кэллэ быһыылаах, чемодааммын маннык хомуйан бараннар олордон баран ыытан кэбистилэр. Самолету көрөн баран, киирэн баран түннүгүнэн өҥөйөн көрдө көр. Уай, сирбит ичи хайда эрэ муокаһыын, барыта үөһэттэн көрдөххүнэ туох да үчүгэйдик көстүбэт барыта маннык какие-то өрүстэрбит барыта маннык туора сап курдук дьэ маннык барыта хайда эрэ муокаспаайт. Много было впечатлений, очень много было впечатлений. Единственное, что мне не понравилось, что мы летели 12 часов. 12 чааһы быһа дьэ. Тахсаҕын, киирэммэ туох утуйан истэххинэ эмиэ таһаараллар, аһаталлар, онтон утуйаҕын хайда эрэ тэһийбэтэҕим самолёкка. Көрөөт даҕаны хайда эрэ барыта маннык. Пересадкалардаах буолаҕын Ол бириэмэҕэ наһаа өр көтөр этибит. Аны Ленинградка кэлбиппит сразу тиийээппитин айгытта хайда эрэ ибиирэр самыыр түһэр этэ. Барыта хайда эрэ илийэн хаалла. Дьиэбэр наһаа баҕардым, тоҕо эрэ дьоммун сразу ахтан киирэн бардым. Улахан баҕайы куоракка өр баҕайы айаннаабыппыт. Удьа хаһан кэлэбитий бу ханна баары тохтуу сирбит дии өҥөҥнүү-өҥнүү көрөбүн кэлбэппит да кэлбэппит. Аны тохтоо да тохтоо светофор бөҕөттө. Биһи куораппытыгар оччотооҕуга оччо элбэх светофор суох этэ. Биир да икки да светофор баар этэ чэ. Саамай элбэҕэ буолуо. Манна буолла хубу светофор суһубу тохтоо да тохтоо. Аны самолет кэнтэ хайдары куһаан ба ай-май сыдьаан дьэ наконец-то тиийдэхпит дии. Тиийбиппитин була сразу биһигини хоспутун көрдөрдүлэр. Интернат, олорор сирбитигэр интернаппытыгар ыраас, үчүгэй баайы, аһаҕас баҕайы дьиэ, барыта түннүк. Улахан баайы хоһу көрдөрдүлэр, аҕыс кыыс олорор хоһу. Аҕыс орон баар. Ону ол биһи төрдүү олоробут сахалар уонна була түөрт калмыкия таһдьар кыргыттар бааллар. Элиста куораттан. Сайдыылара диэн кинилэр биһинээҕэр быдан сайдыылаах оҕолор этэ. Ол кэмҥэ Ол кэмҥэ ньучалыы да хаҥараллар, бэйэлэрин да тылларын хаҥараллар. Биһи буоллаҕына нэһиилэ ньучалыы окно, дверь, остуол, остуул хадири барытын үөрэппит биһиги. Ф диэн хадири Ф комнату диэн хадири барыта маннык. Били папам этэргэ дылы и уручика ыппинал, и тетэрээди ыппинал диэн барыта биһиэнин хадир этэ. Оттон били манна бэҕэт туохха кэрдиэл даҕаны биллибэт буолла. Аҥаракы дигэнэгит наадах тема сразу тақыраққа бараллара буолла. Бэҕэтиэр даҕаны Хайдах диэххэ эбит наһаа резкое шоковое состояние, наверное, было ол бириэмэҕэ шок буолуо. Тоҕо диэтэххинэ, били туалеттара даҕаны, душтара даҕаны, аһыыр-сиир сирдэрэ даҕаны, дьиэлэрэ-уоттара, уулуссалара, астара. Греча хааһы сииллэр, сосиска сииллэр. Биһи оннугу первый раз көрөр этибит. Оҕо оннукка шок ылар эбит аһа. Гынан баран киниэхэ биллибэккэ ааһар. Так и должно быть. Хайдары оннук курдук. Аны була ньуччалыы барыта олох ньуччалыы. Аны була үһүс кылааһа мин саха оскуолатыгар үөрэннэҕим дии. Анны була төрдүс кылааска кэлбиппэр була сразу география, история, ич тылларга ньучча тыла литература. Онно була ньуччалыы олох чисто надо изъясняться, кэпсиэххэ наада, кэпсэтиэххэ наада. Биһи буолла сахалыы эрэ кэпсэтэр дьон буоллахпыт. Дьоно тиийбиппитигэр биһи чэ сыл аҥара курдук уруоктарга утуйан тахсар этибит. Тугу да өйдөөбөккүн. Наһаа элбэҕи кэпсииллэр, наһаа элбэҕи информация бөҕөтө. Наһаа хайда эрэ сылайан хааллыбыт, дьоннорбут суохтар. Хайда эрэ киһи көрдүүр хараҕынан «Маамам, паапам ханналарый?» диэн хайда эрэ көрдүүгүн, суохтар. Ол иһин буола түүн марылаччы бары тыыр этибит. Биир киһи саҕалаата да, аҕыс киһи барыта Хоһунан. Хоһунан. Олох марылаччы тыыр этибит. Дьоҥҥутун ахтан буоллаххыт. Дьоннорбутун ахтан, дойдубутун ахтан. Ностальгия диэни онно дьэ билбитим. Ностальгия диэн страшный ыарыы. Ыарыы. Тоҕойдоххуна киһи хаартыска ыыталлар ньургуһуннаах, просто ньургуһуннаах хаартыска ыыттылар. Ону көрө-көрө ытыыгын. Дойдугун ахтабын. Дойдугун просто хайдах диэххэ үһү Хас түүн аайы түһүүгүн. Аны ньуччалар сырайдара маҥнай көрдөххүнэ бары биирдэр. Учууталларга көрө-көрө барыларын буккуйа сылдьаҕын. Аны буолла ити классика диэн дибиһиэнэ основной предмет классика. Онно ол французскайды үөрэтэллэр. Вообще да буккуллан хаалаҕын. Аны французскай тылын отдельно үөрэтэллэр да тыл быһыытынан? Аны ол французскай тыл диэн отдельный язык бар. Ага, эмиэ не английский, как сейчас, да, а французский язык. Ону буолла аҕыс сылы быһа үөрэппиппит. Саамай таптыыр уруогум это французскай. То есть хадире сахалыы тыл буквалар баар этилэр. Ү, Ö, Ҕ хадире барыта туохтуур этэ. Маарыҥнаһар этилэр. Ол иһин французскай тылы наһаа сөбүлүүр этим. Үөрэнэр, конечно, хореографическай училищеҕа үөрэнэр наһаа ыарахан. Онно ити улахан ааҥҥа улааппыт буоламмын дуу кини чэ доруобуйам кыайбыта диэххэ доруобуйабынан тахсыбытым. Ыараханы тулуйдаан дии. Тоҕо диэтэххинэ нагрузката наһаа улахан этэ. Аҕыс аҥаартан алтаҕа дылы үөрэнэр этибит, алтаттан тоҕуска дылы репетиции во все спектакли. Кировскай театрга буолар спектакльдарга, малооперный буолар спектакльдарга барытыгар оҕолор тахсар этилэр. Онно барытыгар кыттар этибит, онно барытыгар репетициялиир этибит. Ол кэнниттэн буоллаҕына дьэ олорор сиргэр бараҕын, үс уруоккун үөрэтэҕин, уонна нэһиилэ маннык сытан иһэҥҥин уже утуйаалаҕын. Вот. Сырда эрдэ эмиэ туруораллар, эмиэ дьэ бараҕын, оннук. Онтон сайын кэлэриҥ баар дии. Сайыны наһаа да күүтэр этибит. Сайын аайы кэлэр этибит. Сайын аайы, сайын эрэ кэлэр этибит. Сайыммытын дьэ олох просто туох эрэ курдук күүтэр этибит. Уонна улаана иччи үчүгэй куораттан кэлэҕин. Бу куораппытыгар Дьокуускайбытыгар кэлэбит. Оччолооҕуттан 70 сыллаахха дьэ. Олорго биһи куораппыт ты сам понимаешь хайдах этэй. Ону көрө-көрөбүт просто үөрэр этибит. Уонна манык салгыны манык тыынабыт уонна ой куораппыт син биир наһаа үчүгэй. Самолеттан түһээт даҕаны, салгынын ылаат даҕаны наһаа үөрэр этибит. Раз салгын. Онтон буола дьэ сразу же дьоннорум массыынаҕа олордон баран улахан ааҥҥа тиийэбит. Улахан ааҥҥа тиийдэхпинэ вообще бүтэһик сылбар, бүтэрэр сылбар мин хайда эрэ ой наһаа барыахпын баҕарбаппын, Ленинградка олох үөрэниэхпин баҕарбаппын диэбиппэр биир киһи эппитэ. Республикаҥ туһугар диэн бараҥҥын последний рывоккун оҥорор буоллааҕым диэбит. Ол хайда эрэ миэхэ иҥэн хаалбыта. Республикаҥ туһугар диэн. Дьэ онно өйдөөбүтүм. Биһигини түөрт, ол түөрт оҕо буоллахпыт дии да. Түөрт кыысчааннары хайдах эрэ ыраах ыыталлар. Республика төлүүр. Биһи үөрэх, биһини үөрэнниннэр диэн. Оччо үчүгэй куоракка, оччо улахан куоракка уонна республикаттан дьоллоох дьон буолуохпут биһи баҕар республикаттан бачча улахан республикаттан түөрт эрэ оҕону түөрт эрэ оҕону үөрэнэ барар. Биир туох Золушка диэн балекка 32 гномик тахсыахтаах. Гномиктар диэн кып-кыра дьоннор бытта. Ону кып-кыра бу саҥа үөрэнэ кэлбит дьоннору биһигини биһи кып-кыра этибит. Гномиктарга туруордулар. Онно була мин саамай кыра гномиктартан чэ иккис түһүстү этим. Саамай кыралартан. Маҥнай арый обургулар этилэр. Первые. Отон отут чэ мин отуту сиин этим диэн. Ону буоллаҕына музыка Прокофьева. Прокофьев диэн туох композитор. У него очень сложный счет. Он было раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, раз, два, три. Барыта маннык уларыйа сылдьар. Онно была маҥнай таххар киһи самый музыкальный буолуохтаах, потому что кини маҥнай тахсар киһи вовремя тахсыбатын да бүттэ, бары буккуллабыт. Бары буккуллабыт. Тем более мин буоллаҕына музыканы саҥа истэн эрэр киһи буоллаҕым дии. Мин була дьэ бо диэнэн олорбут киһи буоллаҕым, улааппыт киһи буоллаҕым. А там классическая, ну, такая сложная симфоническая музыка. Дьоно попробуй услышь еще раз, два, три, четыре, пять диэн үсэ истиэххин надо. Түгэххэ турабын. Бэлэмнэнэн турабын, турабын. Бу хайда-хайда дьэ биһини гримнээтилэр, бэргэһэ кэтэттилэр, игиннээтилэр. Үчүгэйбэ көстүүмнээхпин, ону көрөбүн дьэ барытын билэбин, четко билэбин. Олох автомат курдук барытын оҥоруохпун сөп. Харахпын сабан баран түүн да туруордахтарына оҥоруохпун сөп аһа. Туравын очень спокойнайбын. Оттон маны хайда эрэ сыанаҕа тахсар бириэмэбитигэр хайда эрэ музыкабыт оҕолор була айдаан бэ буолла умна туохтаан кэбиспиттэр буккулан хаалбыттар маҥнайгылар мин була өйдөөбөппүн ньуччалыы турабын онтон була дьэ туора кэпсэтилэр кэпсэтилэр онтон дьэ баран истим уочаратым кэлэн истэ кэлэн истэ кэлэн истэ арай таҕыстым таххыбытым хабыс хараҥарай уонна була улахан баа маннык лаампанан арай маннык харахпын сырдаттылар тугу да көрбөппүн оҕолорбун нэһиилэ буллум дьэ хаама кэнники эрэ хааман иһэр эбиппин арай маны көрбүтүм дьон бөҕө олорор эбит мин була просто маны хааман иһэбин үөмэн иһэбин кэлли уже движение бөҕө оҥорон иһэллэр эбит дьоннорум хук бабат диэн бараммын дьэ холбонон оҥорон истим музыкабын да истибэппин туохпун да истибэппин оттон була кэнникинэн көрбүтүм арай бары туспа оҥороллор эбит. Ким саҥа оҥорон эрэр, ким чэмин курдук киһи элбэх эбит. Мин соҕотох буолбатаҕым. Бары бары биир класс. Ону була мин көрөмө кыйын албынаах булам, саха буллаҕым диye олох чиэһинэй баҕайыбын. Ол иһин була турдум. Оны кэннилэртэн маны хааман истим. Просто мынык печально байтык туттан бара хааман иһэбин. Кыйын албыннаабаппын. Бары була хайда эрэ албыннылар, дьэ хайда эрэ тахсаллар балаһыанньаттан. Мин бұл олох албыннаабаппын, мин олох баран иһэбин, баран иһэбин. Ото кэнникинэн ытыахпын баҕардым. Дьоннор була зрительный зал күлсэн киирэн барда. Күлэллэр эбит. Ленинградка эмиэ күлэллэр эбит. Зрителлэр күлсэн киирэн бардылар. Онтон буоллаҕына биһи оннук үҥкүлээн-үҥкүлээн ба тахсан баран хааллыбыт. Мин буол ону хааман-хааман баран кэллэртэн хааман-хааман баран муннук барааллым. Артыспыт ытаары. Онтон буолла биһини кытта репетициялээбит тетя Чүнчүнэ Лидия Михайловна диэн Царство Небесное наһаа үчүгэй эмиэ Вагановаҕа үөрэммит. Ол же училищеҕа. Ол же училищеҕа. Наһаа строгай этэ. Биһигинтэн наһаа куттанар этибит. Кини буола ас диэтэ да биһи олох просто смирно турар этибит. Ол тетенькам этте. Где девочка? Где девочка? Биһини буола нацменочки диэбиттэр. Где девочка? Такая нацменочка, нацменочка, где она? А там была еще Асыл Муратова, сейчас знаменитая в Кировском театре работает. Она на два человека впереди меня стояла. Он була кинини булан ылбыт, онон наһаа мөхпүт кинини. Хаатар албынныаҥ этэ буолла, тоҕо хаамыһыдьаҕыный? Дьэ, ини хаамматтар биһиэхэ театрга дии ол Асыл Муратова Алтынайканы мөҕөҕөхтөөбүт. Буоллаҕына хоспор киирэн бары тыы-тыы марлаччы тыы олоробун, тойтоҕун тугу да оҥорботох буоллаҕым дии. Просто мин, мне казалось, что всех подвела. Миигиттэн эрэ бары буккуллубут курдук хадьырханааммын олорон эрэн ыттаа да ытаа, ыттаа да ытаа олох. Ону кэлэ-кэлэлэр чучелер наһаа сердечные же они. Ой, маленькая, ну не плачь, ну все будет нормально, гениоску таһатыллартаах, мин ону өйдөөбөппүн барылаччы. Өссө аһыннара-аһыннара просто барар. Миигин аһыннылар дии-диибин просто та да та. Оннук этэ маҥнайгы первый блин комом. Онтон мына иккис тахсарбытыгар иккис тахсарбар Баядерка диэн балеттан кып-кыра оҕолору туохтуур этибит. Мин онно уже хаһыс класс буолуохпунуй чем үһүс игин төрдүс сыл үөрэммитим буолуо потому что мин уже маннык сүүрэр этим атаҕым туолгар на пуантах онно буоллаҕына миэхэ эппиттэрэ маннык уу көрдүүгүн уонна буола тэҕин суох диигин зрителлэргэ диэхтээххин ону диэбиттэр дьэ маннык кэлэн бала маннык кувшиннаах тетя баар ону маннык тоҥсуйан көрөҕүн ону хай суох эбит буотта диэхтээх эбиппин ону мин тоҥсуйдум ону наһаа үчүгэйдик выразительный баҕайытык суох эбит буотта диэбиппин зрителлэргэ көрөн олорор зрителлэргэ саҥаҕына саҥабынан саҥара охтаах таах просто бары эмиэ күлэһэппиттэр отун өйдүүбүн ол миэнэ Тахсарбар буолан наһаа долгуйбутум эмиэ олох атаҕым буолан маннык маннык этэ. Сиргэ олох өйөммөт этим. Бибигири бибигири тахсыбытым, ону ол машина көрдө «Соһуйан батта!» Оннук дьэ моменнар баар этилэр. Ити курдук Ирина Пудова балет эйгэтигэр айана саҕаламмыта. Бу айан эриэ-дэхси буолбатах этэ. Үөрүүлэр, ситиһиилэр, хомолтолор, ыарахаттар да бааллара. Маныаха мэлдьи училищеҕа ылбыт үөрэҕэ, дьоҕура, бигэ санаата күүс-көмө буолаллар. 1977 сыллаахха Ирина Ваганова аатынан училищены бүтэрэн, төрөөбүт Сахатын сирин театрын артыыһа буолбута. Ол кэмтэн кини театр сайдыытын кытта тэҥҥэ хардыылаан уонна бэйэтин кылаатын киллэрсэн кэллэ. Бастакы маннык олох тугун хайдаай главный ролу толору хайа балекка уонна хас хас сыл буолан баран примерно. Маҥнай оттон ол концерт аҕыйах буолан, спектакль аҕыйах буолан биһин аҕыйахтык тахсар этибит. Мин буолла туох ПДД гинэн күйдүүр этим. Пламя Парижа гин кыра уруллардаах этим. Онтон була Шапинианаҕа бэлэмнээбиттэрэ Мазурка диэн туох биһири банк. Онно тахсар этим. Но самое-самое-самое-самое маҥнайгы балетым кэнники 12 сыллаахха, по-моему, Байдерка, Исаактаах балекка хаддары туох баайдык тахсыбытым, соһуччу баайдык тахсыбытым. Бары ыалдьан хаалбыттара, главныйдар. Ол времяҕа Наталья Иннокентьевна Христофорова, Клавдия Иванова, Иванова, Клавдия Алексеевна Иванова им баар этилэр. Үҥкүүлэринтилэр ол времяҕа мин была эдэр эдэрдэринэн наһаа сылдьыбытым. Ээ, молодая, молодая диэбиттэр. Ону соһуччу баҕайытык үс аактаах балекка главнай ролга Никияҕа тахсыбытым. Онно дьэ мин оскуолабын дьэ билбитим. Ленинград оскуолата үчүгэйин, Ленинград оскуолата кытаанаҕын. Тоҕо диэтэххинэ ыарахан балет. Техническэй өттүнэн да ыарахан, эмоциональнай да өттүнэн ыарахан. Онно тахсарбар бу балекка бэйэн били Никорун толоргор именно Ленинградка өлүмүт буолаҥҥын Ленинград оскуолатын барбыт буолаҥҥын кыайдым диигин. Мин билиҥҥээҥҥи дылы, билиҥҥээҥҥи дылы оскуолабынан үлэлии сылдьабын. Мин буолан наһаа таптыыбын Байадырканы. Почему-то моя любимая роль первая и самая любимая. Самая любимая, потому что холобура сыллар ааһаллар, мин Байадыркам буоллаҕына хасылаайгытты хасылаай миигин кытта улаатар диде. Маҥнай маҥнайгы Байадырка миэнэ атын этэ. Мин өйдөөбүн ол бириэмэҕэ телевидение да суох этэ, камера аҕыйах этэ, уһуллубатаҕым мин өйдөөбөппүн, тоҕо диэтэххинэ мин үҥкүүлүүр киһи бэйэбин таһыттан көрбөт буоллаҕым диде. Кэнники байдаркаларым состояниеларын состояниетын өйдүүбүн, состояниетын. Тоҕо диэтэххинэ онно буоллаҕа туох баар. Онно албын таптал баар маҥнай. Таптал, улахан таптал. Албыннааһын диэн баар, өлөрүү диэн баар. Уонна буолла анараа дойдуга тиийэн баран ыраас дууһаҕын көрдөрөрүҥ эмиэ баар. Барыта предел классики. Онно барыта баар. Олоҕуҥ барыта баар. Киһи олоҕо эмиэ оннук буолта. Куһаҕаннаах, үчүгэйдээх. Онно ол Никияҕа ол үс аакка барыта баар. Ол иһин хайдах эрэ мин ити балеты шедевр, эмиэ шедевр уонна кырдьыбат кырдьыбат балет диэн потому что туруоруллубута ыраатта. Уонна билиҥҥээҥи буолан иһэр, буолан иһэр, буолан иһэр. Я хочу, чтобы бу театрга постоянно ити балет бара турар. Наһаа баҕарабын. Байдарка кэнтэн, наверное, Жизель. Наверное. Оттон оннук баран испитэ барда. Жизель. Жизель, конечно, тоже шедевр. Шедевр. Но я ее боюсь. Хайдах эрэ куттанамын Мин мин санаабар Жизель огромный табыллыбыт диэн Мин буоллаҕына куттанабын, билиҥҥээҥи да куттанабын. Ити ролтан. Хайдах эрэ туох баҕайы сцена сумасшествия особенно. Для меня немножко я не скажу, что непонятно, да, для меня немножко это нет, не для меня даже. Даже не для меня. Для меня это очень понятно. Именно передать вот это состояние до зрителей. Көрөөччүгэ тиэрдии. Да, көрөөччүгэ тиэрдии момена наһаа ыарахан. Тоҕо диэтэххинэ 2 секүндэ, 3 секүндэ. Ону буоллаҕына эн тапталтан уже түргэн баайдык удар ылан бараҥҥын өйгүн сүтэриэхтээххин. Ол момена наһаа ыарахан. Ол иһин мин онтон хайда эрэ билиҥҥээҥи куттанабын. Холобура сена тахар кулусы кэнтэ тахарбыт. Хайда кулусы кэнтэнэр. Онно кэлэн ылын токуйду буолтаах. Эбиһээтин толкуйдуугун. Хайдары онно тахсан бараҥҥын кэнники даже олоҕуҥ проблематын көрдөххүнэ сорох проблемалары наһаа кыралар эбит дии саныыгын. Ону була мин наһаа да улаатыннара сатааб сылдьыбыппын улаатыннара сылдьыбыппын диэн көрөҕүн. Ол туох кэнтэн ну рискованный прыжок кэнтэн курдук буолла дии. Эмиэ үөһэттэн олоххун көрүрдэххүнэ хадир оннук курдук буолан таххар буолла дии. Били маҥнай Ленинградка барарбар самолеттан олохпун көрөрүм курдук. Барыта атыннык көстөр. Барыта хадир урут улахана кыччаан хаалар, урут кыччаабыт улаатан хаалар оннук. Киһи олоҕу анааран көрүүтэ үйэтин тухары хаста да уларыйар. Ол эрээри хаһан да уларыйбат. Мэлдьитин сүрэҕин-быарын сылаанньыта сылдьар өрүттэрэ эмиэ баар буолааччылар. Иринаҕа оннук олоҕун устата хаһан да сүппэтэх, уларыйбатах биир иэйии баар. Ол төрөөбүт сиригэр ахтылҕана, таптала. Улахан аан дойду саамай таптыыр дэриэбинэм хас гастролга дьэ элбэхтик сырыттым. Дэриэбинэ бөҕөнү көрдүм гынан баран мин улахан ааммар тиийэр дэриэбинэни көрө илик. Чтоб хайалаах, өрүстээх, күөллэрдээх, ойуурдардаах, оннук баай. Ирина билигин Дьокуускайдааҕы хореографическай училищеҕа преподавателлиир. Кини үөрэтэр, балет кэрэ эйгэтигэр уһуйар оҕолоро дойдуларыттан ыраах тэлэһийбэккэ үөрэнэллэр. Кинилэр дьоллоругар биһиги республикабытыгар Ирина Пудова курдук чаҕылхай айар үлэһиттэр, ураты суоллаах-иистээх артыыстар бааллар. Баҕар, ол кырачаан кыргыттар ортолоруттан инникитин сахабыт балетын сулустара үүнэн тахсыахтара. Оччоҕо биһиги Иринабыт кинилэргэ биэрэр билиитэ, көрүүтэ, сатабыла балет сыанатыгар инникитин да сайда утумнанан бара туруоҕа.